Jumpa lagi dengan saya di channel Hakam Rauf. Kali ini saya mau review atau unboxing. Ini sebenarnya sudah re-unboxing karena sudah saya coba, yaitu mesin trimmer bosch serinya GMR 1 profesional. Dan ini adalah nomor seri unitnya. Ini adalah wattnya 550 watt, 3300 rpm putarannya tanpa beban. Kalau kita beli, kita mendapatkan yaitu tentu saja ini unitnya, ini unitnya, dan ini masih produk yang lama. Ini produk masih bikinan Malaysia. Kita dapat untuk ini namanya pemandunya, untuk yang strike beat, mata strike beat. Ini ada kuncinya untuk membuka fungsinya, dan ini juga pemandu untuk yang strike beat. Dan ini ada fan guide-nya atau ruler guide-nya, dan ini tebal sekali, kualitasnya juga sangat bagus, besinya keras. Dan ini untuk pengunci bautnya mudah dioperasikan. Ada kartu garansinya dari Bosch, ada buku panduannya, dan ini kalau nggak salah ini produksi lama karena masih dari Malaysia. Untuk yang produksi sekarang itu produknya dari Meksiko untuk yang tipe GMR 1, sedangkan yang dari Cina itu tipe GKF 550, wattnya 550. Dan ini tadi wattnya sama 550. Dan ini pegangannya sangat mantap, besar, bodinya kokoh, size-nya size barat bukan Asia, ini sangat kokoh. Dan untuk build quality-nya ini menurut saya bagus, tidak ada sisa-sisa cetakan. Sedangkan untuk getarannya ini sangat halus setelah saya coba. Cuman yang nggak saya suka itu dari alasnya ini, dari
base plate-nya ini kalau menurut saya ini kurang lebar. Seandainya ini lebar ke sini lebih, ada, nggak usah lebar-lebar lagi, sekitar 1 cm itu akan lebih mudah untuk dioperasikan. Dan ini sangat halus, jadi sangat mudah untuk mengoperasikan, dan hasilnya juga sangat halus, hasil dari profilannya. Dan yang saya juga kurang suka ini dari base plate-nya, ini susah nyari penggantinya, di pasaran belum ada, dan saya nanya-nanya ke toko juga belum ada. Ini untuk kisaran harganya sekarang itu sekitar 1.200.000. Dan ini kabelnya juga panjang, ini kabelnya sekitar 2 meter, jadi sangat mudah untuk mengoperasikannya. Dan ini masih asli dari bosch, ini bukan yang abal-abal. Itu saja video dari saya. Sekian dan terima kasih.